أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Beni Müstalik veya Murasi Savaşı'ndan bahsedeceğim. Bu ne zaman olmuştu? Bununla ilgili olarak tarihçiler arasında anlaşmazlık vardır. Allama İbni Taberi ve İbni Hişam, Gazva Müstalik Şaban'ın 6. yılında olmuştur der. Bazıları ise 5. yılında. Sahih Buhari'de Usa bin Mutfa'ya göre Beni Müstahik hicretin 4. yılında gerçekleşmiştir. Allama İbni Hacer Eskalani bu savaşın hicretten sonra 5. yıl olması gerekir fakat bunu yanlışlıkla yanlış yazılmıştır demektedir. Bu konuda Hazreti Mirza Beşir Ahmet çok araştırma yapmıştır, derin bir araştırma yapmıştır. Sonuç olarak da o Beni Müstalik Şaban'ın 5. yılında gerçekleşmiştir der. Çünkü bu gazva bir kabilenin Huza denilen kabilenin de orada olmasından dolayı o kabile Müstalik'e bağlıydı. Onlar kuyuya yakın bir yerde otururlardı. Bu kuyunun adı Muresi idi. Bundan dolayı bu savaşın adı Muresi idi. Diğer bir adı da Muresi idi. Muresi Medine'den 116 mil uzaklıktaydı. Beni Mustalik Kureyş'le beraberdiler. Kureyş'in yandaşlarıydı. Bu Habşi Dağı'na yakın bir taraftan Medine, onlar orada bir araya gelerek bir anlaşma yapmışlardı. Onlar biz bir beden olarak bir araya geleceğiz ve Kureyş'i destekleyeceğiz dediler. Onun için onlara Abiş de denilir. Bu Beni Mustalik müşriklerin yanında, Uhud Savaşı'nda müşriklerin yanındaydı. Bu savaşın nedeni neydi? Beni Mustalik her bakımdan İslamiyet'e karşı son derece düşmanlık besliyordu. Ve bu konuda bütün sınırları aşmıştı. Mekke'nin müşriklerinden tam destek almışlardı. Şimdi bu düşmanlıktan dolayı açıkça İslamiyet'e karşı düşmanlıklarını ifade ediyorlar ve her bakımdan isyan ediyorlardı. Savaşın ikinci nedeni Beni Müstalik Mekke'den gelen yol üzerinde hakimiyeti vardı. Müslümanları Mekke'nin girişine veya çıkışına mani oluyorlardı. Bu nedenle onların çok büyük etkileri vardı. Bu savaşın üçüncü nedeni Haris bin Ebu Zarar, Beni Müstalik'in hakimi, lideri, etraftaki insanları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı savaşmak için kışkırtıyordu. Medine'den 96 mil uzaklıkta Müslümanlara karşı savaşmak üzere ordu toplamaya başlamıştı. Hazreti Mirza Beşir Ahmet, peygamberin hayatıyla ilgili olarak yazdığı kitapta bu konudan da bahsetmiştir. O Kureyş'in karşı gelmesi gün be gün gittikçe çok tehlikeli duruma gelmişti.
birçok plan ve plotlar dolayısıyla İslamiyet'e karşı birçok kabileleri kışkırtmıştı. Böyle olunca bu düşmanlık yeni bir tehdit ortaya koymuştu. Hicaz'ın kabileleri o güne kadar Müslümanlarla iyi bir ilişki içerisindeydi. Fakat şimdi ise artık Müslümanlara karşı ayağa kalkmışlardı. Kureyş'in bu planlarından dolayı Medine'ye karşı ordu toplamaya başladılar. Liderleri Halis bin Ebu Zarar o bölgede bulunan bütün kabileleri gezerek onları toparladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu gelişmelerden haberdar olunca önlem olarak Hazret Burada'yı haber almak üzere Beni Müstelik'e gönderdi. Orada onunla ırmağın kenarında karşılaştılar. Burada oradaki insanların sadece bir araya geldiklerini görmeyip diğer etraftaki bulunanları da bir araya topladıklarını gördü. Oradaki insanlar Hazreti Burada'ya sordular, sen kimsin dediler. O da ben sizlerden birisiyim dedi. Sizin ordunuzu duyunca ben buraya sizi görmeye geldim. İşte bu zekadan dolayı yakına gelerek bu savaşı hazırlıkları yakından gördü. Hazreti Burada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek oradaki gelişmelerden onu haberdar etti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün Müslümanları çağırdı ve düşmanların hazırlıklarından onlara haberdar etti. Ve Müslüman ordusunun hazırlıklar yaparak yola çıkmasını emir buyurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Beni Müstele'ye yola çıkmasının detayları şöyledir. Bir söylentiye göre Hz. Zeyd bin Harisa'yı vali olarak atadı. İbn-i Hişam, Ebu Zer Fari'nin Medine'ye vali olarak atandığını söylemektedir. Zümna bin Abdullah da yine bir vali olarak atanmıştır denilmektedir. Böylece İslam ordusu yola çıkmıştı. Onlar 700 kişiydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Şaban'ın 2. Yılında Hicri Medine'den yola çıktı. O Müslüman ordusunu alarak Beni Müstelik'e doğru yola çıktı. Hazreti Mesud bin Hüveyda Huneysi İslam ordusunun rehberi idi. Bu yolculukta Müslümanların toplam olarak 30 tane atı vardı. Muhacirlerin 10 tane atı vardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ise 2 atı vardı. İzaz ve Zari idi bunlar. Atı olan muhacirlerin isimleri şöyledir. Ebu Bekir Siddik, Hazreti Ömer, Hazreti Osman Gani, Hazreti Ali, Zübeyir, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Hazreti Talha bin Ubeydullah, Hazreti Mikdad bin Amr, Ansar sahabede 20 atı vardı onlardan. 15 isimden de bahsedilmektir. Hazreti Sa'd bin Muaz, Hazreti Üzeyd bin Üzeyr, Hazreti Abu bin Cebel, Hazreti Katada bin Numan, Hazreti Uveym bin Said'a, Hazreti Numan bin Aide, Hazreti Sa'd bin Eşri, Hazreti Muaz bin Cebel, Hazreti Ebu Katada, Hazreti Ubeyd bin Ka'b, Hazreti Habab bin Munzir, Hazreti Ziyad bin Labib, Hazreti Farva bin Amir, Hazreti Muaz bin Rafi. Bunların detayları şöyledir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber birçok münafıklar da orduya katıldı. Daha önceden hiçbir zaman herhangi bir gazvaya çıkmamışlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber niçin gelmişlerdi dışarıya? Onlar cihada eğilmemişlerdi. Onlar sadece savaş ganimetlerini paylaşmak istiyorlardı. Hz. Mirza Beşir Ahmet bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu gelişmelerin gerçekleştiğini görünce daha tedbir almak için sahabesinden Burara bin Müstelik'ten giderek haber almasını istemişti. Ona
çabucak gelmesini istemişti ve ona onların durumlarını anlat demişti. Gerçek olan neydi? Durum neydi? Burada gitti ve esas olarak çok geniş bir toplantıydı ve onların hazırlıkları Medine'ye saldırmak için hazırlıklar vardı. Bir keresine döndüğünde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verdi ve önlem olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine Beni Müstela'ya göre yola çıkmasılarını ve tedbirli olmalarını istedi. Sahabeler onun için yola çıkmak için hazırlandılar. Münafıklar da onlarla beraberdi. Daha önceden hiçbir zaman gelmemişlerdi. Onlar da yola çıktılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem arkada Ebu Daveri'yi, Zeyd bin Harisa'yı Medine'de bıraktı emir olarak. Ve Allah Teala'nın ismiyle Hicri 5'te yola çıktı. Orada develer de vardı. Müslümanlar hem atları hem de develeri sırayla kullanıyorlardı. Hz. Mirza Beşir Ahmet daha da bu nedenle açıklamada bulunarak yolda Müslümanlar düşmanların casusunu gördü ve onu yakaladılar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdiler. Ona soru sorulduğunda ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem daha fazla müşriklerle ilgili olarak haber almak istedi. Fakat o reddetti. Çok şüpheli bir kişiydi. O zamanki savaş kurallarına göre Hazreti Ömer onu öldürdü. Ondan sonra Müslüman ordu yoluna devam etti. Beni Mustalip bu durumdan haber aldı Müslümanların ve ayrıca onların casuslarının öldürüldüğünü de haber aldı ve çok korktu. Nasılsa Medine'ye saldırmak istiyorlardı bu casusluklar. Fakat şimdi artık Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hikmetiyle bu masa ters dönmüştü. Ve onlar korkuya kapıldılar. Aynen onun gibi diğer kabileler de geldi onlara yardım için. Onlar çok korktular Allah-u Teala'nın lütfuyla ve derhal onlar orayı bırakarak evlerine döndüler. Beni Mustalik Kureyş'in derin olarak onlara İslamiyet'e karşı onları etkilemişti. Onlar geri durmadılar ve Müslüman ordusuyla savaşmak için bütün güçleriyle hazırlandılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müreysi denilen yere vardığında orada kamp kurdular. Hazreti Ayşe de oradaydı. Bazı tarihçilere göre Hazreti Ümmü Selama da beraberdiler. Hazreti Allama İbn Hacer böyle alıntılar çok zayıf bir alıntıdır dediler. Fakat Buhari'ye göre Hazreti Ayşe'nin sözleri bu sefer benim sıramdı yolculuk etmek demişti. Biz buradan öğreniyoruz ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek hanımları arasında Hazreti Ayşe yalnızdı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber. Bu savaşta Müslümanlar bir şiir okudular. Beni Müstalik Savaşı'nda onlar bir şiir okudular. Bunun tercümesi ey yardım edenler, öldürmeye yardım edin, öldürmeye yardım edin. Bu şiiri söylemelerinin nedeni Müslümanlarla Müslüman olmayanlar arasındaki ayrıcalığı anlamak içindi. Geceleyin bile Müslümanlar diğer Müslümanları tanımalıdırlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman ordusunu sıraya koydu ve yerlerine yerleştirdi. Ve muhacirlerin bayrağı Hazreti Ebubekir Sıddık'a verildi. Başka bir söylentiye göre Hazreti Ammar bin Yasin'e verilmişti. Ensar'ın bayrağı Sa'd bin Ubada'ya verilmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e emir buyurarak bütün orduya müşriklerin ordusunun önünde ey insanlar Allah-u Teala'dan başka ibadete layık olan yoktur diye duyuru yap. Onun vasıtasıyla hem hayatınızı hem de malınızı korursunuz ancak. Hazreti Ömer bunu yerine getirdi fakat müşrikler hiç buna aldırış etmediler. Her iki taraftan da ok atılmaya başlandı. İlk önce müşrikler ok attılar
Ve buna karşı Müslümanlar da ok atmaya onlara karşılık verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine onlara saldırmak için emir verdi. Ve onlar hep birlikte saldırdılar ve putperestler kaçamadılar. Onlardan 10 tanesi öldürüldü. Müslümanlardan ise bir kişi öldürüldü. Diğerleri ise ele geçirildi. Kadınlar, erkekler, çocuklar ve ganimetler. Hz. Mirza Beşir Ahmet bununla ilgili olarak detayları şöyle anlatır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Mureysi denilen yere ulaştığında Beni Mustalip'in yakınındaydı. Mekke ile Medine arasında deniz kenarıydı. Mureysi denilen yer. Orada kamp kuruldu. Askerleri sıraya koyup bayrakları da verince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem giderek Beni Müstali'ye duyuruda bulun. Hatta şimdi bile eğer İslamiyet'e karşı nefretlerini giderirlerse ve eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hakimiyetini kabul ederlerse onlara emniyet verilecektir. Burada dininizi değiştirin denilmemiştir. Ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hakimiyetini kabul edin ve onlara huzur verecektir. Böylece İslam ordusu geri dönecektir. Burada ilk ok atıldı. Bu müşriklerin tarafından ilk ok atıldı. Bu Beni Mustalık'tandı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu düşmanlığı görünce o sahabelerine onlarla savaşmayı emretti. Bazen karşılıklı çok korkunç ok atışları vardı. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine ansızın saldırıda bulunmalarını istedi. Bu ansızın saldırı üzerine müşrikler kendilerini kaybettiler ve iyi bir taktikle müşrikler sarıldılar. Ve bütün kabile sarıldı ve onların silahlarını bırakmaları zorlandı. Müşriklerden 10 kişi öldürüldü fakat Müslümanlardan bir kişi. Bu şekilde bu savaş tehlikeli olarak sona erecekti. Bugün bir şehitten ve vefat eden kişilerden bahsetmek istiyorum. Bu nedenle hutbenin bu bölümünü kısa tutuyorum. Muharrem'le ilgili olarak dikkatlerinizi duaya çekmek istiyorum. Bu çok üzücü bir olaydır. Barbarlık gösterilmiştir bu ayda. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in torunu ve ailesi şehit olmuştur çok kötü bir şekilde. Ne yazık ki Müslümanlar bundan ders alacaklarına devamlı olarak adaletsizliği desteklemektedirler. Muharrem ayında Şiiler ve Sünniler arasındaki karışıklıklar, terörist saldırılar artmıştır. Bu da birçok her iki taraftan da hayat kaybına neden olmuştur. Esas olarak bölücülük ve Müslüman dünyasında kendi menfaatlerine önem vermeleri bütün Müslüman aleminde çok büyük zararlara neden vermektedir. Bütün yıl boyunca Müslüman din bilginleri, ulemalar, milletler bütün dünyada haksızlığı, adaletsizliği teşvik etmekte ve kışkırtmaktadırlar. Onların akılları başlarına gelmemektedir. Allah-u Teala'dan korkmazlar onlar. Allah-u Teala bu karışıklığı sona erdirmek için söz vermiştir. Fakat bu kaderi onlar kabul etmemektedirler. Onlar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın biadının altına girmek istememektedirler. Ancak bu yollar bütün İslam alemi bir birlik kazanabilir. İşte bu gayret ancak bu şekilde sona erer. Müslümanların birliğini kurarak böylece gerçek onur ortaya konulacaktır. Ancak bu yolla kurulacaktır. Ne yazık ki insanlar bunu anlamamaktadılar. Ahmediler özellikle bugünlerde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat getirsinler ve ayrıca birlik için, Müslüman dünyasının birliği için de dua etsinler. Durumumuzu geliştirmek için ve kendi ilişkilerimizi Allah-u Teala ile
geliştirmek için özel dikkat harcayınız. Allah Teala bunu yapmak için herkese nasip etsin. Söylediğim gibi bazı şehit ve kişiler ölmüştür. Bir kişi şehit olmuştur. Onun ismi Bonca Mahmud sahip. Tamanjaro, Togo'dan 21 Haziran'da bazı teröristler, aşırıcılar kendi evine girmiş ve onu şehit etmişlerdir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O 64 yaşındaydı. Arkasında 2 kişiyi, 2 hanımını ve 14 çocuğunu bıraktı. Nevim sahip misyoner şöyle diyor. Togo'nun kuzey bölgesinde o şehir Tamanjaro yerel Ahmedi cemaatidir. Burkina Faso'da Bonca Mahmud sahip yerel Ahmediye cemaatinin önderlerindeydi. Gelirini çiftçilik yaparak geçirir. Orada geçici bir evi vardı. Tropikal yağmurlar dolayısıyla köyüne gelir ve tarlasında çalışırdı. O günlerde o çiftliğindeydi. 21 Haziran'da saat 8'de 4 terörist evine zorla girdi. Ve ellerinde fener vardı, el feneri. Oğlu bir ışık gördü ve 14 yaşında bir oğlandı. Ve evde ışık görünce derhal ayağa kalktı. Terörist babasını sarmıştı ve çok korktu ve oradan kaçtı. Bu teröristler silahı yüzüne tuttu ve mermi yüzünden bir yüzüne öbür tarafından çıktı. O Rabbine döndü ondan sonra. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ailenin diğer üyelerine bir zarar vermedi. Amacı onu yakalamaktı ve sadece ona zarar verdi. Detayları alarak ülkenin askerleri geldi. Hükümet çok sınırlıydı güçte. Çünkü teröristlerin etkisi vardı. Onun için ordu geldi. O ölü bedenini kendileri aldı ve araştırma yaptıktan sonra bütün tahminlerde bulunarak onlar ertesi günü ölü bedenini iade ettiler aileye. Mubabela sahip o bölgede yerel mübellik şöyle diyor. O burada önder insanlar biat ettiler. O son derece namazına düşkündü ve Ahmediye cemaatinin programlarına katılır ve çanda öderdi. Öncü bir kişiydi. Baba Tahir sahip o bölgenin misyonerlerindendir. O şöyle diyor. Burada biat edenlerin önde gelenlerindendi. Çok erken biat etmişti. Ondan sonra namazlarında çok devamlılık gösterir ve Ahmediye cemaatinde çandasını öderdi. Yetama Tahir sahip o bölgenin misyoneri. 2007 yılında biat etmişti ve hemen sonra Ramazan başlamıştı. O dönem yağmurlu dönemdi. Ekinleri toplamaya hazırlanıyordu. Köydeki insanlar onunla alay etmeye başladılar. Şimdi Müslüman oldun, oruç mu tutacaksın yoksa tarlada mı çalışacaksın diye ona sormaya başladılar. Senin için hem oruç tutmak hem de tarlada çalışmak çok zordur. Onun yerine biz çok sıkı çalıştık ve ekinimizi de biçeceğiz.
alacağız. O şöyle cevap verdi. Ben İslamiyet'i bütün kalbimle kabul ettim. Hiç şüphesiz orucumu tutacağım. Hasat etmek Allahü Teala'ya aittir. Ben çok sıkı çalıştım ve bunun karşılığını göreceğim. Allahü Teala bana verecektir. Allahü Teala öyle yaptı ki o zaman tropik yağmur yağmadı. Bütün Ramazan boyunca yağmur yağmadı. Çok kolaylıkla oruç tuttu ve bayramın ikinci günü tropik yağmur yağmaya başladı. Ve bütün insanlar dışarıya geldiler hasat etmek için. Alışkanlık olduğu üzere Allahü Teala o insanları alay edenleri onları durdurmuştu ve onun kulu ibadetine devam etmişti. Ahmediye cemaati kurulduktan sonra 4 yıl sonra oraya cami yapmaya karar verdiler. Dediler ki siz bizim camimizde namaz kılarsınız. Burada cami yapmaya gerek yoktur. Onlara cevap olarak biz kendi camimizi kuracağız dedi. Cami kurulduktan sonra ne zaman camiye, köye gelirse bütün namazlarını camide kılardı. O kişi çok yumuşak kalpliydi. Hiç kimseye zarar vermiyordu. Bir ailede anlaşmazlık olduğunda daima ortayı bulmak için gelirdi. Ve kolaylık sağlardı onlara. Allahü Teala onun makamını yükseltsin ve Allahü Teala onun ailesinde onun iyi işlerini yapmasına nasip etsin. Allahü Teala o bölgedeki teröristleri kaldırsın ve oraya barış ve huzuru getirsin. Müslümanlar aralarında savaşırlar. Bütün bunlardan başka onların arkasında bir el vardır, güçlü el vardır. Bu teröristlere onlar o bölgede el verirler ve emniyeti kuracağız derler ve barışı kuracağız dediler. Eğer yapmazlarsa bu terörist organizasyonları desteklerler. Diğer taraftan insanlar akıllarını başlarına toplamamaktadır. Bazı Müslüman organizasyonlar vardır. Ayrıca siyasi organizasyonlar da vardır teröristlerle beraber çalışan. Bundan sonraki kişi Reşit Ahmet sahip, Umur-i Aza Nur Hüseyin sahibin oğlu, geçenlerde vefat etti. 86 yaşında İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kadiyan'da doğdu ve Ahmedi olarak doğdu. Ahmediyet ailesinde Nur Hüseyin sahiple başladı Ahmediyet. 1924'te ikinci halife zamanında biat etti. Ahmediyete girdi. Reşit Sahip ilk eğitimini Kadiyan'da yaptı. Pakistan'ın kurulmasından sonra ilkokulunu bitirdi ve Ahmediye cemaatine katıldı, hizmet etmeye başladı. Emekli olmasına rağmen 1989'da ondan sonra cemaatte çalışmaya başladı. 1921'e kadar sağlığı mümkün olduğu müddetçe hizmet etti Ahmediye cemaatine. 65 yıl çalıştı. Birçok nitelikleri vardı onun, güzel nitelikleri. Kendi günlük işlerini aynı gün tamamlamak isterdi. Çok güvenilir bir kişiydi, sorumluluğu vardı. Daima Ahmediye cemaatinin meseleleri gizli olarak tutardı. Vasiyetin bir parçasıydı. Daima kendi çandasını ödemek için üzüntü duyardı ve hemen erkenden onu öderdi. Ailelerine iyi ilişki vardı. Çok gizlice, sessizce çalışırdı ve hilafete bağlıydı. İkinci halife zamanından 5. halife zamanına kadar
Her dönemde hizmet etti ve bağlılıkla hizmet etti ve sessizce çalıştı. O tamamen kendini düşünmeden hizmet etti. 1974'te 1994'e kadar hizmet etti. O sonra polis tarafından yakalandı ve Feysalabad'a götürüldü. Çiniyot'ta muhalifler otobüse saldırdı. Onun bulunduğu otobüsü. Polis ve diğer insanlar kaçtılar. Polisin kendisi onu orada bıraktı. Kaçtılar ve onu yalnız bıraktılar otobüste. Polis ellerine bağladı. Bu durumda bıçakla yaralandı. Allah Teala tarafından kurtarıldı. Birkaç ay hastanede kaldı. Tekrar onu hapse attılar. Parmağı kesildi ve yüzü de yaralandı. Onun için hatta bazen konuşmak bile zordur. Allah Teala onun hayatını kurtardı. Bir iddiada bulundu 1979'da Rabbah'ta. 3. Halife Hazretleri ve diğer cemaatin ileri gelenlerine yanlış iddialarda bulundular. Hazırladıkları listede Reşit Ahmet sahibin de ismi vardı. O dönemde yine onunla ilgili olarak yanlış iddialarda bulunuldu. Birçok kereler mahkemeye gitti kendini korumak için. Kızı Abdülsabır cemaatle namaz kılmak konusunda çok devamlılık gösterirdi. Başkalarının acısını kendi acısı gibi hissederdi. Ve birçok kereler başkalarının arasını bulmak için kendi hakkından vazgeçerdi. Kızı şöyle diyor, annem vefat ettikten sonra ben onun yanına gelmeye karar verdim. Çocuklarla beraber. Onunla beraber oturmaya başladım. Gelir gelmez eğer benimle beraber yaşayacaksan çocuklarına söyle. Cemaatle namaz kılmakta devamlılık gösterecekler. Ahmediye cemaatinin işlerine katılacaklar ve dışarıya çıkmayacaklar akşamda. Ve birisi cemaatten onları çağırırsa hiç reddetmeyeceklerdir ve geceliğin dışarıya da çıkmayacaklardır. Allah Teala onların babamın bu ahlaki terbiyelerinden çocuklar için çok istifade ettim. Allah Teala onun makamını yüceltsin ve onun ailesine ve çocuklarına onun takva yolunda ilerlediği gibi onların da ilerlemesini nasip etsin. Bundan sonraki kişi, vefat eden kişi Çavdiri Netviyor Rahman sahip. O da Musi idi. Umur-i Aman'ın yardımcı üyesi idi. O Ahmedi olarak doğmuştu. Ahmediyet onun ailesinde Çavdiri Ali Akber sahiple başlamıştı. Şubat 1960'da ikinci halife zamanında biat etti. Pakistan kurulduktan sonra babası talim, nazırı talim olarak atandı. Ahmediye cemaatinde eğitim sorumlusuydu. Metiyur Rahman sahip ilk eğitimini Kadiyan'da aldı. Emekli olduktan sonra kendisini Ahmediye cemaatinde çalışmak üzere ortaya koydu. Naib Nazır Umur-u Ama olarak hizmet verdi. Çok sessiz bir kişiydi ve çok sıkı çalışırdı. Metiyur Rahman sahip birçok güzel niteliklere sahipti. İlk yaşlarında vasiyete katıldı ve bütün çandasının ödenmesi konusunda çok hassasiyet gösterirdi. Çok zeki bir kişiydi ve çok sadeydi ve dostça herkesle konuşurdu. Eğer bir anlaşmazlık varsa çalışanlarla beraber ilk önce elini uzatan oydu. Ona sorumluluk verdiğinde
O onu hemen bitirirdi. Hiçbir zaman işini yarım bırakmazdı. Bu hayatının sonuna kadar devam etti ve daima işlerini bitirirdi. Hilafete bağlıydı ve Ahmediye Müslüman cemaatinin nizamına tabi idi. Daima yakınlarına tavsiyede bulunurdu. Onun çocuklarına hilafete itaat etmenin nimetinden bahsederdi. Hanımı birkaç yıl önce bitti. Sadece tek kızı vardı. Onun kocası da vefat etmişti. Böylece bütün bu trajedileri beraberce sabırla çektiler. Allah Teala ona rahmet eylesin ve onun makamını yükseltsin inşallah. Çağdırı İza sahibin İnsarullah Yüke'nin amcasıydı. Manzur Begüm sahibe Mahmud Ahmet Batti sahibin hanımıydı. Geçenlerde vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O Sargoda'dandı. Hazreti Çavdiri Gulam Hüseyin sahibin geliniydi. Ahmediyet. Onların ailesinde Çavdiri Pelvi sahip ve Çavdiri Ata Delvi sahiple başlamıştı. Onlar bir münazarayı izlediler ve ondan sonra Ahmediyet'e katıldılar. Babası Muhammed Ahmet Delvi sahip 3 yıl araştırma yaparak 1935 yılında biat etti. Kocası Mahmud Ahmet Baddi ve oğlu Tahir Ahmet Bahum. Onlar Allah Teala'nın yolunda hapise atıldılar. Nesir Ahmet Delvi sahip kardeşi 1991'de Ahmediyet adına öldürüldü. Musi'ydi. Arkasında 3 oğlu, 3 kızı ve oğulları bıraktı. Oğullarından birisi Abud Mahmud Batti sahip misyoner Naib Amer Deputy Tanzanya Ahmediye Cemaati'nde ve orada kendi annesinin vefatına, cenazesine katılmadı orada çalışmasından dolayı. Mansur sahibi ayrıca Lajda İmallah'ın da başkanıydı. Hanımların başkanı. 15 yıl Sadır Lajna olarak hizmet ettim. Namazda devamlılık gösterirdi, oruç tutardı. 5 vakit namazını kesin olarak kılardı. Cuma'ya devamlı olarak katılır ve ilk saflarda otururdu. Ahmediler hanımlar için artık camide namaz kılamazlar. Bayram namazı bile kılamazlar. Hanımlar huzursuzlar. Evde oturmaktadırlar ve camiye gitmektedirler. Onlar için de dua edin. Pakistan'daki Ahmedilere rahmet eylesin. Ramazan'da devamlı teravih namazı kılardı camide. Daima çocuklarını da ve torunlarını da camiye bağlardı. Çocuklarını en mükemmel şekilde yetiştirdi. Daima onları Ahmediye cemaatine hizmet etmeyi teşvik ederdi. Onun oğlu şöyle yazıyor. Çanda vermekle ilgili olarak kendisi verirdi her şeyi. Daima vasiyet çandasını da kendisi öderdi. Biz sizin adınıza verelim diyordu. Hayır derdi benim ricamı. O benim görevimdir derdi. Din için özellikle onur vardı dine karşı. 1998'de muhalifler köyü yakıyorlardı, yıkıyorlardı. Kocasına al çocukları camiye git. Ben evimizi kendim korurum demişti ona, kocasına. O günlerde kocası polis tarafından
yakalandı. O hiç üzülmüyordu fakat geceleyin ağlayarak dua ediyordu. Allah-u Teala kocamı ve çocuklarımı kesin olarak Ahmediye Müslüman cemaatinde bağlı kalsınlar. Allah-u Teala onları affetsin, çocuklarına da onların iyi amellerine takip etmesine nasip etsin. Bundan sonraki kişi Master Sadık Ahmet Eşref sahip 3. Halife Hazretleri'nin güvenlik görevlisinin oğluydu. O geçenlerde 83 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Arkasında hanımını, 3 kızı, 3 oğlunu bıraktı. Oğlu Osman Tali sahip Sierra Leone'da hizmet etmektedir ve orada görevinden dolayı cenazeye katılamamıştır. Osman sahip benim babam mesleki olarak öğretmendi. 1963 yılında 2. Halife Hazretleri'nin duyurusuyla Sind'e tayin edildi. Ondan sonra Talimül İslam Lisesi'nde Arapça dilini öğretmeye başladı. Beşirabad'a taşınmadan önce biz Darül Rahmet Garbi'de otururduk. Gulam Reciki sahip bize çok yakındı orada. Orada çok iyi ilişkilerimiz vardı. Mevlana Reciki sahip babamla benim 2. oğlum olarak çağır. Ben onu son derece sevmekteyim. Reciki sahip ondan bazı özel işler istemişti. Veya bazı para işleri vardı ve babamı çağırırdı ona. Bana verilen bu parayı Darül Ziyafet'e veriniz. Veya çanda olarak veriniz bunu. Sonra da bana makbuzunu veriniz. Bir gün çok sıcak bir günde Mevlana Reciki sahip bizim evimize geldi ve kapıyı çaldı. Babam kapıyı açtı ve Reciki sahip bu sıcakta niçin dışarıya çıktınız buraya geldiniz dedi. Beni çağırsaydınız ben size gelirdim. Reciki sahip babama eğer paraya ihtiyacınız varsa niçin bana söylemediniz? Sonra devam etti Reciki sahip. Sacit Allah-u Teala bana haber verdi. Sacit'in paraya ihtiyacı var. Git ona para ver dedi. Reciki sahip 150 rupi alarak o kendisine verdi o parayı ve ondan sonra gitti. İşte bu ilişki Allah-u Teala ile olan ilişkisi buydu. Allah-u Teala bir kişinin kalbine başka bir kişiye yardım etmek üzere kalbine bunu indirirdi. Onu son defa gördüğümde ben işimden ayrılarak ona biraz hizmet edeyim diye düşündüm. Çünkü iyi durumda değildi. Bunu duyunca çok kızdı. Bir daha böyle şeyler söyleme. Halife hizmet etmesi gereken yerde durmalı ve orada hizmet etmelidir. Sen cemaati bırakarak bana geleceksin ve bana yardım edeceksin. O kardeşlerine, kız kardeşlerine ve erkek kardeşlerine tavsiyede bulunarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat getirmelerini isterdi. Babashir Gondol sahiple ilgili o sınav veriyordu ve Arapça çok zordu. Belli şeyler vardı fakat bu syllabus'ta kendi programlarında yoktu soru. Bir müddet sonra babam ilave bir kağıt aldı ve ona yazmaya başladı. Ve devamlı bunu yazıp doldurmaya başladı. Sınıf arkadaşları biz normal kağıdı dolduramazken sen ilave kağıdı yazıyorsun. Neler yazdın oraya? O cevap verdi ben neyi biliyorsam onu yazdım oraya. Bunun üzerine ben vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Arapça kasidesini oraya yazdım. Ya ayna feyzullahı ve irfane. Bu şiirin, bu Arapça kasidenin 17 bölümünü yazdım oraya. Bunu kim okursa en azından onlara tebliğ yapmış olurum. Öğretmenler ister beni geçirsinler ve geçirmesinler, en azından ben bunları yazdım. Bu şiiri okursa Ahmediyetin ne demek olduğunu anlarlar ve böylece bunu araştırırlar ve böylece tebliğ yolu da açılmış olur ve Ahmediyeti öğrenmiş olurlar. Allah-u Teala lütfunu indirdi ve sadece o sınıftan 3 kişi geçti. Bu Arapçadan geçenler 3 kişiydi. Onlardan bir tanesi benim babamdı. Bu Allah-u Teala'nın lütfuydu ve kasidenin de lütfuydu. Namaz kılmakta, nafile namaz kılmakta, Kur'an okumakta, oruç tutmakta çok severdi ve Kur'an'ın sevgisi ondaydı. Daima Kur'an-ı Kerim'in belli bölümlerini okurdu ve kasideyi de okurdu ve okuyarak, ağlayarak okurdu. Mesela Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okur
ve sahabelerinin olaylarından bahseder. Özellikle Gulam Reciki sahiple ilgili olarak da bahsederdi. O Allah Teala'ya çağırırdı. Onun çok belirgin kişiliği vardı ve Ahmediye cemaatinin programlarına katılırdı. Allah Teala onu affetsin ve ona rahmet eylesin ve makamını yücelsin. Ailesine ve çocuklarına da onun takva yolunda ilerlediği gibi ilerlemelerini nasip etsin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.